Pila ka adlaw, buwan ug tuig tang gakuyog. Atong relasyon nga lig-on halos nang mauyog. Kahugnoon na ta. Kabantay ba ka? Bisan pa man nagmalipayon ta. Ay sayo. Sa una raman to, kay karon mura na magwalay klaro. Away dire, away didto. Pero nganong grabe man jud ka kamaldita. Unfair pagyud kaayo. Di ta palaagon pero ikaw pwede ra. Gipangtuman nako imong gusto pero nganong di pa man gyud sakto. Kulang pa ba akong mga gipakita? O naalang gyud kay gipangita nga sa ako di nimo makita. Gikapoy naman pud kanako, di ba? Kay lagi gakuwang ko. Pasensya kung wala ko'y butang nga maipasigarbo. Gugma ra jud akong nahatag nimo. Gikapoy nako sigig pa ubos. Imong mga nabuhat di na gyud nako maantos. Undang nako, kapoy na. Gusto pati ka pero husto na. Pero kung pwede pa puhon ba, paabuton ti ka ha.